Rydym yn darparu gwasanaethau iechyd a lles yn Sir Gaerfyrddin, Ceredigion, Sir Benfro a'r cymunedau cyfagos. Mae angen inni gefnogi gwasanaethau gofal iechyd clinigol gyda newidiadau. Mae rhain yn cynnwys Gofal Critigol, Trin cyflyrau Ceredigion sy'n bygwth bywyd, Dermatoleg, gofalu am glefydau croen, gwallt ac ywynedd. Llawfeddygaeth gyffredinol frys. Gweithredu ar unwaith ar gyfer bygythiadau difrifol neu achub bywyd claf. Endosgopi, archwiliadau corff mewnol. Ophthalmoleg, triniaeth llygaid. Orthopedeg, gofal esgyrn, cymalau a meinwe meddal. Stroke, cyflwr sy'n bygwth bywyd pan fydd y cyflenwad gwaed i ran o'r ymennydd yn cael ei dorri i ffwrdd. Radioleg, delweddu ar gyfer diagnosis a thriniaeth. Wroleg, gofal system wrinol a'r llwybr atgenhedlu mewn dynion. Mae'r gwasanaethau hyn yn wynebu heriau o ran cynnal gofal diogel, o ansawdd ac amserol. Nod ein newidiadau yw lleihau amseroedd aros, gwella safonau, cynnig gofal diogel a chynaliadwy. Rydym wedi gweithio gyda staff, clinigwyr, cleifion a sefydliadau i ddatblygu opsiynau ar gyfer darparu'r gwasanaethau hyn yn y dyfodol. Rydym angen eich barn ar sut y gallai'r newidiadau hyn effeithio arnoch chi ac unrhyw syniadau newydd. Cymerwch ran drwy cwblhau'r holiadur, siarad â ni mewn digwyddiadau neu ffonio 0300 303 8322. Mae angen eich adborth erbyn yr 11 ar 20 o Awst 2025 pan ddaw ein hymgynghoriad i ben. Ewch i biphydd.gig.cymru/ymgynghoriad-gwasanaethau-clinigol i ddysgu mwy a rhannu eich barn. Helpwch ni i adeiladu system gofal iechyd sy'n gweithio i bawb, nawr ac yn y dyfodol.